أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цере рахъарал гӀалимзабаз гӀемераб жо бицана, ракӀалда букӀинчӀеб жоги гъоз бицун лъугьана. Амма нилъеда лъазе ккола цо жо, самокритика къваригӀун жо бугелъул. Нилъер АхӀмадица гӀемер жо бицана, нижеца гьабулеги абун. Амма количествоялдаса качество лъикӀаб букӀунелъул, нилъ киналго Аллагьас хъван батани, гьабунщинаб жо дагьлъизе гьукъун, качество хӀалтӀила Аллагьас хъван батанани цадахъ. Гьанже Хасавюрталдаги нужер жамагӀат бищун важный жамагӀат ккола гьаниб. Гьанже цогиязда рагӀулечӀелъул бицин бегьул батила доб. Щайил абунани гӀалимзабазулги цӀураб абизеги бегьула, нилъер лъикӀал чагӀи, лъикӀал чагӀаздасан бачӀараб нух, гӀелму кинабго нужедасан къотӀи бакканилан, Дагъистаналдеги жеги къотӀи бехунги. Ва просто бадиб абулеб жо гуро доб, хӀакъикъат буго додинаб. ГӀалимзабазул цӀураб росу буго. Амма цоги тӀадеги абулеб рагӀана, мухтасарги цӀаличӀев, анашаги бухӀичӀев чи вукӀунарила гӀакълухъила. Доб бокьараб квешлъи лъикӀлъиялда аскӀоб букӀунеб буго доб. ШайтӀаналъги квешлъи гьабулел чагӀазухъги балагьун, гьа, жинца гьабизе жо гьечӀила нахъе унеб буго шайтӀан, лъикӀлъи гьабулел чагӀазда тӀаде бачӀунеб жо буго шайтӀан. Элъ квешлъи Аллагьас нахъ чӀвараб жо тей гӀемер захӀматаб бугила абулеб буго, Аллагьас гьабейилан абураб жо гьабиялдасан. Элъ цӀикӀкӀараб къуват нилъеца рехизе ккола, Аллагьас гьабугейилан абураб жо гьабичӀого теялде. Гьанже кинавго чияс кидаго рицуна, Къуръаналъул аяталги цӀалула, хӀадисалги рицуна, цинги лъикӀал чагӀаз гьабулеб букӀанщинаб жоги бицуна. Амма гӀадамазул мацӀалъ, нилъеда бичӀчӀулеб мацӀалъ тӀубанго бицине цеве вахъарав чиясда лъачӀунани, лъалел гӀемер ругоха, цо-цо лъаларелги руго. ЛъачӀунани, тӀубараб мажлисалда гӀодорги чӀун, гьабизе кколеб чинаб жоялъул цо гьитӀинаб жогӀаги бичӀчӀичӀого нахъе анани, доб мажлисалда гӀодор чӀеялъул пайдаги дагьаб букӀунеб буго. Цо пуланав херав чи вукӀун вуго, хъалиян бухӀулев. Гьанже досда абун буго, хъалиян тезе ккелин, гьеб зарал бугеб жо букӀунин, цинги гьан лъикӀ бугин, тезе бугил абулеб букӀун буго дос. Толеб букӀун гьечӀо. Нахъ абун буго дос, бусурманчияс толеб жо букӀун гьечӀил абилан. Бусурманчияс толеб жо гуро букӀун гьечӀил абизе кколеб букӀара дос, бусурманчияс цӀалеб жо гьечӀил абизе кколаан. КъагӀида додинаб букӀуна. ХӀасан Мусарасги абулеб буго, къуддиса сирругьу, мунагьазул квешлъи бугин, букӀа доб хъалиян цӀай, яги долда релълъараб гӀаракъи гьекъей, нилъер ракӀги бухӀараб, тавбуги нилъеца гьабун хадуб, ракӀ-ракӀалъ доб жо тезе бокьараб къоялъ тезе кӀунгутӀи бугин гьелъул бищун кӀудияб квешлъи. Элъ бачӀунеб гӀел гӀолохъаби, квешлъи цо хӀалбихьилилан абун, балваца гьарун, цебе кканщинаб жо черхалъул каратӀ бугебщинаб бакӀалде базе бегьуларо, кӀалди балеб букӀуна, сунтӀулеб букӀуна, батӀи-батӀияб кваналеб, гьекъолеб. Гъоб гуребги жеги тӀаде, долде рачунеб жоги хӀалтӀизабизе бегьуларо. Гьанже гӀадамазда цо хасаб жо малъизе кканани, киназго абулелъул, гъозда бичӀчӀулеб къагӀидаялъ бицейилан. БичӀчӀулеб къагӀидаялъ бицине кканани, бицунел чагӀазе гуребги, гӀенеккулезеги къваригӀунеб жо буго хӀикмат. Къуръаналда аят буго: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул рахъалдасан хитӀаб буго: «Дуца Аллагьасул нухалде, ай Аллагьас нилъее лъураб диналде дурго уммат ахӀе, хӀикматалдалъунги, берцинаб вагӀзаялдалъунги». Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасда тӀад къанщинаб жо, гъолда релълъараб жо буго гӀалимзабазда тӀадги къан, гӀелму бугел чагӀазда тӀад къан, батӀияб жо гьечӀо. Эб хитӀаб цо аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гуребги, киналго цере рахъун вагӀза гьабулел, гӀадамазда бичӀчӀизе жо бицунел чагӀазеги букӀуна хӀикмат хӀалтӀизабизе ккей. Сундаха абулеб хӀикматилан? Доб бичӀчӀизе ккананиги, нилъер мацӀалда бицине ккола хӀикмат щиб жояли. Мисалалъе, санаде вахарав гӀурав вас, досие чӀужу ячине кколеблъи инсуда лъай. Санаде яхарай яс, росасе кьезе кколеблъи эбелалда лъай. Доб буго инсулги эбелалъулги хӀикмат. Доб буго бигьаяб хӀикмат. Умумузул аби буго, кӀалалъ чурулеб посуда ясалъ гъуризе байбихьараб мехалъ, хехго росасе кьейин гьасила абун. Долде абула хӀикматила. Гьанже церехъабазул, имамзабазулги букӀуна хӀикмат, доб буго жеги кӀудияб гӀажаибабги. Мисалалъе, имам Шамил сверунги ккун, гъазаваталда вагъун ругьунав, гӀемерав чиги чӀван ругьунав, чӀвачӀого нахъе ворчӀизеги кӀолев имам. Цо чанго асхӀабгун цадахъ сверун ккун вуго. Бусурбабаз ккун вуго сверун. Цинги доз абун буго имамас цӀехедал, нужее гӀаги щиб къваригӀун бугеб? Доз абулеб буго, дуда кодоб бугеб месед гӀарац нижее кьейилан. Абулеб буго дов имамасда цадахъ рукӀарал дагьал асхӀабзаби, цо живго цохӀо имам, яги имамасда цадахъ рукӀарал асхӀабзабазул цонигияв живго цохӀо вукӀанигицин досда дубаса къватӀибе нух бахъизе кӀвелаанила. ГьедигӀан лебаллъи имамасул букӀаниги, имамас абулеб буго цадахъ рукӀарал муридзабазда, гьез нилъеда гьарулеб жо буго дуниялалъул гъес, чороклъи, кье гьезие меседги, церехун нилъа. Гьаб бакӀалда нилъеца гьабураб хьвагӀараб хвалченги, гьабураб рагъги гьеб Аллагьасе гӀололъун букӀинчӀого букӀине рес бугилан. КигӀан шаригӀаталъ жаниб дозие изну кьунаниги, кутакалда жинде хӀажатаб гӀарац-месед дозухъе кьечӀого тезе. Додинаб хӀикматалда абула имамасул хӀикматилан. Цойги гӀезегӀан муридзаби данде гьарун рукӀанила имамас. Гьанже дозда тӀаде бачӀун букӀана гӀемераб аскар. Гьанже чӀвачӀого гьаб бакӀалдаса къватӀиве чи ворчӀуларилан ккана гӀемерав чиясда. Просто доз ярагъги бахъичӀого, мерхьунгицин хвезе гӀурал гӀемерав чи вукӀана тӀаде вачӀун имамасда. Гьанже дова гьоркьоса цо-цо чиясул бахъунеб буго зигараб бакъ, доз абулеб буго: «Имам, дир рокъой йиго эбел, цохӀо дун гурун долъие хьихьулев чиги гьечӀо, дун ине бегьилищ?» Гьадинги дагьал ругел муридзабазул. Цинги имамас абулеб буго: «Бегьилилан. Айин мун». Цогидас абулеб буго: «Жиндирги вуго, яги жиндирги йиго эбел, яги эмен вуго хьихьизе ккарав, яги лъимал руго унтарал». Имамас ахӀулеб буго цинги, буюрухъ балеб буго имамас. Нужер рокъор, нужеда бараб жо бугевщинав чаниса нахъе айилан. Ине бегьулин дол тӀаде щвелалде. Унел руго киналго, аскӀор ругезда ккезегӀан гьанив чиго хутӀиладайилан. Гьанже имам Шамилда цӀехолеб буго наибас: «Гьадинги нилъер дагьал ругел гьал муридзаби, дуца кинавго чиясе рокъов ине изну кьураб мехалъ щибин гьаниб букӀунеб?» Имамас абулеб буго: «Нилъеда гъорлъги рукӀун, нилъее квалквал букӀине буго гьезие, риччан те рокъолилан. Нахъаса цо хасаб къокъа нахъе унеб бихьараб мехалъ тӀаде рачӀунел доб аскаралда кколеб буго, имамас цо хасаб хӀила гьабулеб бугин, нахъаса кӀанцӀизе унел чагӀи ругин дол». Доле доб жоялда абула хӀикматилан. ХӀикматалъул гӀорхъи букӀунаро, хӀикмат букӀуна кӀудиябги, гьитӀинабги. Гьанже гьединго хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб: «الحكمة ضالة المؤمن», хӀикмат буго муъминчиясул билараб жо. Ай, гӀемерисев муъминчияс жиндие къваригӀараб мехалъ, жиндаго кодоб батулареб, аскӀов вугес малъани гуронани. Элъ нилъее кидаго къваригӀуна малъулев чи, вукӀа дов нилъеда вирд хӀисабалда малъулев, вукӀа дов нилъее насихӀат хӀисабалда аскӀов вукӀун ватун малъулев. Элъ муъминчиясул билараб жо буго хӀикмат. Цоги Къуръаналда хъван буго хӀикматалъул хӀакъалъулъ: «يؤتي الحكمة من يشاء». Аллагьас валилъи кьолеб гӀадин, Аллагьасул вализаби рахчун рукӀунел гӀадин, гьединго хӀикматги Аллагьас бокьарасе кьола. Хадуб цинги абулеб буго: «ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا». Щив чи вугониги хӀикмат кьурав, гьесие гӀемераб лъикӀлъи кьуна. ХӀикмат ккола щиб жо? Аллагьас нилъеда чорходе тӀаде биччанщинаб батӀи-батӀиял шагьватал, дунялиял рукӀа дол шагьватал, диниял рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Диниял шагьватал абула, мисалалъе, гӀадамаз цевеги вахъун гаргадизе бокьи, кӀалъазе бокьи. Дол жиндирго шагьваталда нахъги вилълъун кӀалъанани, гӀадамазе килщалги ритӀун, кӀалги гьикъанани, хадув гьоркьо-гьоркьо живгоги гӀоданани, гьаркьалги гьарунани, досда ккола жинца кӀудияб кири бугеб жо бугин гьабураб жойилан. ХӀакъикъаталда досие долъухъ мунагь букӀинецин бегьулеб, жиндирго нафсалъе бокьун гьабунани. Гьединго шагьват букӀуна, Аллагьас нилъеде цониги шагьват тӀамун гьечӀо, гьелъул лъикӀабги квешабги рахъ букӀун гуронани. Шагьват букӀуна кваназеги. Кваназе бокьараб мехалъ, хӀалалалде кверги бегьун, хӀалалабги тӀалаб гьабун квананани, рокъор ругезе добги кьунани, дов вукӀунев кири жиндие бугевлъун, «أنت مأجور» абулеб буго. Гьединго гьекъезе бокьаниги хӀалалаб гьекъанани, гъосие кириги букӀунеб долъул. Кьижизе бокьараб мехалъ, какиги чурун, Аллагь рехсолаго кьижун анани, فأنت مأجور абула, мун кири бугев вуго, дуе кири букӀуна дулъухъ. Гьединго чорхолъ бугебщинаб шагьват, кӀалъазе бокьи букӀа доб, кьижизе, вахъине, тӀаретӀизе ретӀел, кинабго жо исламалда, диналда рекъон гьабунани, долъие махрач, къватӀибе бахъунеб нухги лъанани, досие кири букӀунеб, амма жиндирго нафсалъе бокьухъе гьабунани, заралги букӀунеб. Гьанже нафсалъе бокьилан абулеб жо щибха кколеб? Аллагьас нилъее черхалда жаниб лъун буго гӀемераб батӀи-батӀияб гьунарал. ГӀакълуйилан абулеб жо щиб жояли нилъеда жеги тӀубан бичӀчӀун гьечӀо, кисан кин хӀалтӀулебали лъалеб гьечӀо, чӀаголъи лъалеб гьечӀо, рухӀ щиб жояли лъалеб гьечӀо, рухӀ киб букӀунебали лъалеб гьечӀо. Лъалареб жо нилъеда жаниб гӀемер буго, амма нилъеда лъалеб буго кинабго жо дандеги гьабун, Аллагьас нилъеда жаниб лъун букӀин. Амма нилъеда цӀикӀкӀун гӀилму лъалилан кин нилъеца абизе рес бугеб, нилъго гӀаги нилъеда лъалареб? Элъ абула, хӀадисалда буго, щив чи вугониги жинда жиндирго нафс лъарав, гьев чиясда лъала Аллагьасул тӀадегӀанлъи, кӀодолъи. Элъ нилъее къваригӀараб жо буго аскӀов вугев хӀикмат хӀалтӀизабун насихӀат гьабизе, аскӀов вугесда малъи, хасго нилъер лъималазда, рачӀунеб гӀелалда киназдаго хӀикмат хӀалтӀизаби. Цо ханасухъе вачӀунев вуго цо чи, дос абулеб буго, жив вугин кутакалда хӀикмат бугев чи. Гьанже дуца жиндие вазирлъи щайин кьоларев? Жинца дуе гӀемераб пайда гьабизе бугин. Ханас абулеб буго, мун гӀадинав чи щибаб къоялъ жиндихъе анцӀ-анцӀ рачӀунин, вилълъайин дове дир боцӀи хьихьизе айин. Доба жаниб букӀун буго ханас гӀемераб гӀарацги кьун бичун босараб чу. Чистокровныйил абула, гьанже хасго гӀолохъабазе лъала доб. Долъул тӀалаб гьабизе тун буго, ле, хӀикматияв чи, чу хьихьи, гьеб бугин жиндир рахъалъа дуе бугеб кӀудияб уважение. Цо заманалъ рагӀулеб буго ханасда досул недовольствие. Щиб ккараб? Дос абулеб буго, дуца абулеб гӀадин, чистокровный гьечӀин дир чу. Жив хӀикмат бугев чи вугин, жинда лъан гьечӀелъи. Гьанже абулеб буго досде, ханасул чуялде гӀайиб чӀварав мун, дуца яги дурго хӀикмат бихьизе гьабула, яги мун чӀвазе ккола. Дос абулеб буго, киналго чуял борхун бетӀергун рилълъуна, чу чӀухӀун билълъунеб жо букӀуна. Хасго чистокровный бугони чӀухӀун билълъуна, дур чу хӀайван гӀадин гӀодоб бетӀерги къулун билълъунеб буго. Гьеб чу чӀухӀараб чистокровный чу гурин, гьеб бугин хӀайванго жубараб чу. Гьанже чу гьелъул тӀалаб гьабурав гьитӀинаб къоялъ нахъе хьихьарав чиясухъе уна. АхӀула дов, щибин гьас бицунеб жо. Дов мукӀурлъула, жинца долъие, долъул эбел хун букӀанин доб гьабураб мехалъ, долъие гӀакдал рахь кьун букӀанин, элъ гӀакаялда релълъараб лъугьун бугин. Гьанже лъикӀав чи вихьулин мунилан гьас чӀужуялъ хъулухъ гьабизе тола дов, хӀикмат бугев чи вугелъул. Цо заманалъ гъуваги досул разилъунгутӀи бихьула ханасда, дос абула, цо ханзабазул наслу-тухумалъул гӀадан гьечӀин дур чӀужу. Цинги досде абула: «يا عبدال، اخرس يا سفيه, я ГӀабдал, дун мацӀ кква, мацӀ ккве дуцаго, бицунге гьединаб жо, ханасул чӀужуялдагищ чи кӀалъалев?» Гьединго гьикъула ханас, щибин дуда бихьараб жо. Дос абула: ханзабазул ясаз киданиги бералъ ишара гьабуларин, дой киданиги кӀухӀаллъуларин кверизе ишара гьабизе. Бералъ ишара гьабулин рахӀаталъе гӀей гьечӀел гӀадамаз, рахӀаталъе гӀей гьечӀел чагӀи ругин лагъзал, лагъзадерил гӀадан йигин гьай. Гьанже цӀехола додинго, абула, гьав ханасе абун йикӀарай яс цинтӀаго хвараб мехалъ, долда релълъарай яс ялагьула доз лагъзадерида гьоркьоса дуе кьун йикӀун гьасие. Гьанже ханас хӀикматияв чи вугилан абун жиндаго аскӀов вачуна дов. Досдеги абула цо къоялъ, мунги гьечӀин ханзабазул наслуялъул чи. Гьанжеги щибинха бугеб? Дос абула, дуца кьолелщинал сайгъатал гӀи-боцӀиялдалъун кьолел ругин, ханзабаз месед гӀарацалдалъун кьолин. Гьанже жиндирго наслу-тухум цӀехараб мехалъги лъала эбелалъ, гьасул эменилан тарав чи ханха, ханасул васлъидал гьавги хан. Эменилан тарав чи дов цеве вукӀарав хан, наслу лъугьунаревги вукӀун, дова квен гьабулев гьаналда гъорлъ вукӀунев поварасулъа ккарав чи гьав вукӀин. Додинаб жо букӀуна хӀикматила абулеб жо, щибаб жоялда жанибги букӀунеб, цӀакъго гӀорхъулъа ун гьасул гӀадин гьечӀонаниги, нилъерги цо жо гьабилалде анцӀго нухалъ борцизеги кколеб, лъутӀизеги кколеб, ургъизеги кколеб. Элъ рачӀа киналго рекъон рукӀине, цо хасаб, цо гьитӀинаб дуниялаб жо сабаблъун, цоцалъ дагӀбадун, къацандун, батӀи-батӀиял жал хӀалтӀизарун, бухӀулеб, чӀухӀулеб. Аллагьас нилъее кьураб бищун кӀудияб жавгьар ккола гӀакълу, хӀайваналдаса инсан ватӀа гьавулеб жо. Элъ абулеб буго гӀалимзабаз, лъалел чагӀаз абулеб буго, хӀайван бакъизабураб мехалъ букӀунин опасный. Амма инсан гӀорцӀараб мехалъ вугин опасный. Досда жив кибрияги жаниб бачӀун, живин бетӀергьан Аллагьилан кколин гӀорцӀараб мехалъ. Гьединаб жо буго, Аллагьас тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. Нилъеца гьабулеб хӀалтӀиги, Аллагьас хъван батанани, критика букӀине буго щивав чиясул. Нечоге, хӀинкъуге, аскоре рачӀа, аскоре рачӀине бокьун батичӀони, кӀухӀаллъун ругонаниги, бокьичӀого бугонаниги, сообщение хъвай, бице, нужеца гьаб жо кин гьабулеб бугеб, объяснение тӀалаб гьабе. Нужеца гьаб хӀалтӀи битӀун гьабулеб бугищ? Гьаб сунда рекъараб жо бугеб абизе ккола. Нилъеца абизеги буго, Аллагьас хъван батанани, гьабизеги буго, гӀемераб кӀудияб революция бахъизе рачӀарал чагӀани ниж гуро. Бажарараб къагӀидалъ, щвараб бакӀалдаса цебехун хӀалтӀи бачине буго, Аллагьасе гӀололъун. АлхӀамдулиллагьи раббил.